Ni bula, ni bula. Bula vinaka na veiwekani o ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Nuitaki ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva, na veitalanoa ena noda nanamaki tiko ena neirau mai veitalanoa tiko nikua kei noqu turaga tau o Mr Savenaca Narube. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni sa raica na poster sa biu oti yani, da marautaka ni vagalalataki koya o turaga tau ena siga vinaka nikua, meda mai dabe tu mada ga da veitalanoa ena yakavi ni Siga Tabu edai, e. Sa oti qo na 8 ena 4 na miniti. Vavinavinakataka na nomuni veitokoni mai, me vaka ga na kena ivalavala, me na tekivutaka mada na noda program e dua na sere, siga Vakarauwai tiko qo vei keitou qo i Amerika, vakabula tiko yani vei kemuni taucoko sara, vavinavinakataka ni na dua na talanoa momona na siga vinaka nikua. Ia na sere ga au dau vakatagitaka tiko ena veigauna kece ni veitalanoa, na Vanua Domoni, au nuitaka ni o ni na taleitaka na sere oqo. Ni bula, ni bula vinaka. Rogo vinaka dina na sere ya, au nuitaka ni o ni marautaka tale ga, totoka vakaoti, vakauasivi keimami na dau tu yani vaqo i tai, levu tu yani na vakanananu ki na koro, vakanananu tale tu ga yani na neimami dui matanivale ena siga vinaka nikua. Ena sere oqo, au kila na kauti keda vata kece mai ena veitalanoa totoka da vakanamata tiko kina nikua, ena nona sa tu sara tu ga oqo ena noda ivatavata ni veitalanoa, o noda vulagi dokai, o Mr Savenaca Narube. Cola vina turaga tau. Ni bula vinaka Tau. Totoka tiko ga na rogoca na sere ya. Vakauqeta tiko na lomada na noda vanua vinaka qo o Viti. Vanua ga da tu kina, o kemuni na tiko mai qori vanua tani, keimami na tiko qo i dela ni yavu. Tiko noda itavi, noda saga tiko meda vakavinakataka na noda vanua qo o Viti, noda bula beka na matavuvale, na bula ni noda vanua. Totoka sara tiko ga na qaqa ni sere ya. Vakabula tale tiko ga ni vei kemuni taucoko na sema tiko mai na vatavata vinaka qo. Qo sa ikatolu ni gauna me keirau veitalanoa kina kei Aunty Tau. Levu na ulutaga daru sa veitalanoataka oti mai, ke so era vinakata me daru sikova tale so ya sa donu. Ia na katolu qo e vica tiko na kena ulutaga. Au namaka sara tiko na noda veivosaki qo ena yakavi vinaka nikua. Ni sa bula vinaka. Ni bula, ni bula. E vinaka, vinaka vakalevu sara turaga Tau na nomu vagalalataki kemuni mai, e. Au kila vei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai, vakabula tiko qo ena koro ni Sausau mai Tailevu, bula vinaka naita Jone Batiwale, vakabula tale ga vei marama kai Siteri Buatava, Meriseni Tavuto, vinaka na vakarorogo tiko mai Igiladi, vaka tale ga kina vei Sefo Vuibeqa. Vinaka, vinaka vakalevu na nomuni sema rawa mai ena siga vinaka nikua. Vei kemuni na se bera beka ni a rogoca na imatai kei na ikarua ni neirau veitalanoa, ni qai gole ga na noqu taqa ni veva ni volamata, tiko kina na neirau veitalanoa, tiko tale ga na YouTube channel. Au na qai tovolea meu na biuta cake yani ena neirau veitalanoa tiko kei turaga Tau nikua, mo ni na sarava tale ga na kena imatai kei na kena ikarua. Ia qo na kena ikatolu. Ia au kila vei turaga Tau ke rawa ni vakalekaleka ga vei ira beka na sega ni a rogoca na nodaru veitalanoa, ke rawa ni o vakamacalataka ga turaga Tau na nomuni vanua ni cavutu mai kina, na nomuni koro ni vasu, Tau, kevaka rawa tale ga ni o ni wasea vei keimami nikua. Io, vinaka. Au na yacaqu ni sa tukuna oti toka ya, o Savenaca Narube. Au noqu koro i Cuvu, na yasana o Nadroga. Na tinaqu mai Kabara, mai na yanuyanu i Lau, Naikeleaga Kabara, Lau. Au a sa vakamacalataki au toka vakalekaleka ena vica na veivosaki daru sa cakava oti ya, e. Au a nanuma tiko ga meu vakaraitaka na noqu ka au sa rawata mai, na vanua au sa lakova oti mai ena noqu bula, baleta e levu a dau vakatarogi au tiko. Se o cei o yau, e so ra tukuna tiko, ira noqu itokani, tukuna tiko, era sega ni kilai iko vakavinaka na lewe ni vanua. Ni vakamacalataki au mada. Koya au a tekivuna kina na italanoa qo, na noqu italanoa, my story. Sa kena ikava ni iwasewase qo, ko sa lako qo. A tolu na kena iwasewase sa tabaki oti, e. Na imatai au a vakaraitaka toka ga kina na vanua au tauyavu mai kina, noqu vuli e Kabara District School, ka lai dewa yani ina curu i bure i Ratu Kadavulevu School, e yaco sara i Queen Victoria School, au qai lai dewa USP, qai lako sara yani i Niusiladi, rawa mai kina na karua ni Masters of Commerce. Oti ya sa qai lai cakacaka, na ikarua ni noqu italanoa, wasewase ya, noqu sa tekivu cakacaka. Au tekivu ga ena baqe na Reserve Bank of Fiji. Ena gauna ga oti mai kina noqu vuli mai Niusiladi. Au sa qai dewa yani i Washington DC, kalougata ni soli vei au na galala meu gole ina baqe ni vuravura, vata tale tu ga kei na International Monetary Fund. Rau na matabose lelevu ni noda vuravura. Kalougata ni au lai cakacaka vei rau ruarua, e. Au vakavinavinaka ni soli vei au na galala. Kena ikatolu ga ni wasewase ni noqu talanoa, au talanoataka tiko na noqu sa lai cakacaka, e, ina kovana ni Reserve Bank of Fiji. Au a lako ina ministry ni lavo, oti au sa qai lai lesu tale mai ki na kovana ni baqe. Au talanoataka tiko na nona sa vuaviri o Bainimarama na 2006. Au cakacaka vakalekaleka vata kei nodratou interim administration. Ia oti ga, sa viritaka laivi o koya na constitution ni 19, 19, 97. Koya vakavuna kina me sa vakasakei au mai kina mai na Reserve Bank. Au mani lade sara ki na soli vakasala. Ko se cakava tiko ga ena gauna oqo. Koya oqo na iotioti ni wasewase ni noqu italanoa, tau. Na noqu sa rika ki na buturara ni politiki. Koya au talanoataka tiko kina na ka otioti ni noqu italanoa oqo. Koya daru na qai veitalanoataka yani na ulutaga lalai koya toka i loma ya. Donu, vinaka. Ai, sa totoka vakaoti na nomu kauti keda lesu, e, vakalekaleka sara, ia vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na nona italanoa, turaga tau, na kena imatai na nona tubu cake mai, kena ikarua na nona sa mai rawata na nona vuli, na nona cakacaka, na nona gole mai vanua tani. Qo sa da na gole sara yani ki na nona sa mai gole sa mai vavaca na buturara ni politiki me vaka sa vakamacalataka tiko ya, e. Ia turaga tau, na nomuni soqosoqo, o ni sa mai tekivuna na Unity Fiji. Rawa mada ga ni o vakamacalataka na kena tekivutaki mai na imatai ni gauna. Vinaka. Au a biuta mai na Reserve Bank, au mai gade toka ga vakalailai, sa tekivu sara noqu cakacaka na vaka na daunivakasala, e. Ia, au rarauni tu na Pasifika, wale ni veiyanuyanu taucoko ni Pasifika, au sa sikova lai vakasala kina. Ia, noqu dau rauni voli kea, keirau dau sota vakalevu kei so na noda. Sa ra cakacaka tu ena Pasifika. Ena gauna ya. Se ra cakacaka tale tu beka ga na gauna oqo. Levu tiko ni mai veitalanoataka na ka sa yaco tiko. E noda vanua, ya se tiko ga kina na interim, e? Interim government nei Voreqe Bainimarama. Au sa raica voli sara tiko ga noqu cakacaka vata kei iratou. Ena rua na yabaki au se tiko kina ena kovana ni Reserve Bank. Au sa kila sara tiko ga na leqa levu sa tu qo ena noda vanua. Sa na qai toso tiko na nodratou veiliutaki, sa qai vaka e makare tiko mai vei keda na lewe ni vanua, e. Au sa raica voli sara tiko ga na vanua dredre sara ga e tou sa laudre tiko kina oqo, na vanua oqo o Viti. Vakabibi noqu raici iratou, nodratou via voroka na ka vakaitaukei, e. Eratou via voroka. Eratou vuni tiko iratou ina sasaga eratou kaya tiko me duavata o Viti. Me sa kua na vakaduiduitaki. Eratou vuni tiko i kea. Eratou sa qai veisautaka tiko vakalevu na lawa, sa tiko na constitution ni 2013, sa qai tiko kina e levu na nodratou vakanananu baleta tiko na tikina ya. Au raica tale tiko ga na kena toso vakailavo, economy. Au raica, o, dua na vanua ca tou sa na lai tini kina qo. Koya keitou dau veivosakitaka vakalevu vata kei ira na noda sa ra dau ni vakasala tale tu ga se sa ra cakacaka tiko ena wasa Pasifika. Tou taroga tiko ga na itaro qo, cava meda cakava kina, e? Cava tou sa na cakava kina? Au tukuna tiko na italanoa, niu sa via raica e dua na ka meu sa cakava, au sa curu sara ga ni au cakava. Au dau sega ni dau vosavosa wale sara tu ga. Au dau sevaka vakalevu ira dabe tu ga ra vosavosa. Koya kau sa mani tovolea kei keitou na lewe rua tale, keitou le tolu keitou yavutaka qo na wasa na isoqosoqo ni Unity Fiji. Tou sa qai nanuma, cava mani tou cakava? Tou sa mani vakanananu, e vica vei keitou e kaya, vakacava me datou vola policy ga me tou vukei na matanitu. Keitou vakasamataka sara, keitou nanuma, sega, o ratou na toka qo i na matanitu qo, na interim qo, o ratou qo, o ratou na sega sara ga ni via rogoca tale e dua na tamata. Sega sara ga ni yaga noda vakasala. Ia, koya keitou sa mani nanuma kina, ia, vakacava me tou sa gole ga yani ina buturara ni politiki. Na 2017. Keitou mani raici ira na veisoqosoqo ni politiki sa ra dabe oti toka, ira na opposition, e? Veisaqa. Keitou raici SODELPA, keitou raica e sa ra vakabi ena dua ga na yasana. Kei levu tale tiko ga na nodratou veiba. E dresu ga ni bulu i loma ya. Keitou sega, kua. Keitou raica na National Federation Party. O ratou e sa na dua vei ira na wekada na Idia. Ia. Sega. Sa mani lako mai na vakasama, vakacava me tou sa vakaduri pati vou. Koya ko sa qai sucu kina na soqosoqo vou ya na qo na Unity Fiji ena 2017. O cei keitou na tolu ya? Matai o Adi Sivia Qoro, dua na marama ni Viwa mai na yanuyanu vakaturaga e Yasawa. O koya a lai Minister ni Trade and Commerce ena dua na gauna. Sa dau ni vakasala tiko qo, sa president tiko na nodatou pati. Kena ikarua o Kaliopate Tavola, koya na turaga tale ni Kadavu. Koya kilai levu, koya minister tale ga ni Foreign Affairs. Dua na gauna ya, a matatu nei Viti vanua tani, vakabibi Europe, ena dua na gauna balavu. Kilai levu o koya. O koya board member tiko ni Unity Fiji na gauna qo. Vata kei au, au sa liutaka tiko na soqosoqo na Unity Fiji. Keitou le tolu ya. Au kaya sa bau levu na kila e toka vei keitou na tolu ya. Levu na vanua keitou sa rawata mai, keitou sa rawata neitou cakacaka. Keitou sa qai lai nakita me keitou vakaduri pati baleta na leqa keitou sa raica ena gauna ya. Koya na italanoa lekaleka sara baleta na kena tauyavu na isoqosoqo ni politiki qo na Unity Fiji. Vinaka tale. Vinaka, vinaka vakalevu sara. E vakabula sara tiko vei rau na nomu itokani rua, o Kaliopate Tavola, vakabula tiko na vuvale na Tavola ena bogi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Adi Sivia Qoro, marama tau, au kila ni na vakarorogo tiko mai na bogi vinaka nikua, vakavinavinakataka na itavi levu dou qarava tu mai na loma ni vica sagavulu na yabaki ena nomudou cakacaka tu ena vuku ni noda matanitu, ena vukuda na lewe i Viti. Ia, turaga tau, mai na nomudou duri mai ya na 2017, na cava mada na bolebole dou a sotava? Dina ni, me vaka nomuni tukuna mai ya, ni sa raica ni sa duri tu e rua na mata politiki levu rau ni sa cavuta oti mai ya. Na nomudou digidigi mo dou tekivuna tale e dua na ka vou, na bolebole cava dou a sotava? Ia, ni kila na lawa, na constitution na qai lako mai na 2013. Sa oti e dua na veidigidigi na constitution, matai ni veidigidigi na 2014. Sa vakayagataki kina na constitution vata kei na lawa vou ni veidigidigi. Keitou sa kila toka ya. Ia na lawa vou qo, keitou mai vakaduri pati vou na Unity Fiji na 2017. Na lawa vou qo sa bau dredre sara ga na vakaduri pati. Dredre sara ga. Ke o vakaduri pati, o na vinakata mo dreta mai e 5,000 o ira me ra saini ni ra sa tokona na pati vou. 5,000. Ia na 5,000 ya, me kua ni dua na lewe ni 5,000 ya me sa saini oti tu na dua tale na pati. Kena ibalebale sa kevaka o sa sainitaka e dua na form ya na 2014 na veidigidigi ya, sa sega ni rawa ni o sainitaka na neitou kerekere. E sa dredre vinaka, o qai tu na iwiliwili mo dreta mai 5,000 ya mai na veiyasana. Na division, e? E a qai tu nodra minimum. O ira na vei division. E, mo qai lako taucoko, wili kina o Kadavu, o Lomaiviti, o Lau, Vanua Levu. Pa mo sa qai lai kauta mai na nodra veitokoni. 5,000 ya keitou rawata, e vakaruataki ya 10,000. Dua sara ga na gauna lekaleka. Keitou vakabauta baleta na nodra sa, neitou sa kilai na le tolu qo keitou a vakaduri pati, e. E rawarawa beka kina me ra solia nodra digidigi. Ia sa bau dua na sasaga dredre. Ia, e dua na ka au via vakadeitaka vavinaka na nodaru veitalanoa qo, Tau. Na vuna keitou vakaduri pati kina. But ke o via vakaduri pati vou, mo matata sara tiko vei iko na vuna o vakaduri pati kina. Keitou a sega ni vinakata ga me keitou lai curu ki palimedi. Sega, e vinaka ya, keitou saga tiko ya, ia keitou vinakata na veisau me keitou lai cakava i loma ya. Ia, e so ra na gauna na veidigidigi sa oti, veivosaki tiko vakalevu vata kei nona timi o Rabuka, Sitiveni Rabuka. Ratou lako mai, ratou sureti au. Au kaya, au e duatani sara toka noqu ile. Au sega ni via curu ga i palimedi. Au via curu meu lai veisautaka e levu na ka e toka i kea. Ka bibi vei keitou na levutaka na Unity Fiji ya. Keitou biuta mada ga e dua na timi vou me ra lai cicivaka na matanitu. Timi e tiko kina na kila, me ra tiko tale ga kina na vakasama vou. Keitou nanuma tiko ya. Keitou na kila tale ga, e levu vei keda na politiki, tou ni politiki era curu ga i kea ra guilecavi keda. Vaka tu ya i Viti. Koya keitou vinakata me dua na timi vou qo me lai biuti ira na lewe ni vanua i liu. People first. Neitou motto ya. People first. Ia, keitou vinakata ga me keitou lai dreta taucoko mai na lewe ni vanua i Viti. Veitalia na matamata cava o tiko kina. Me tou duavata mai, e? Ia, keitou nanuma tiko kevaka eda vinakata na duavata dina i Viti, ia, tou tekivu mada mai na political leadership. I kea. Tou kua ni dreta na lewe ni vanua. E dina e tiko na noda ka eda nanuma, keda na iTaukei. Keitou na raica ya. Tou na raica tale ga ira na nanuma na veimatatamata lesu. Ia tou coka vata mada ga mai, tou duavata. Au kila ena balavu, ena vinaka sara na nodatou vanua tou na rawata. Koya e yaca tiko kina ni pati qo Unity Fiji. Meda duavata mai, e? Koya keitou vinakata tale ga na vakasama vou me sa curu yani me walia na leqa vakailavo e tu vei keda. Leqa levu vakailavo toka qo, Tau, noda vanua. Dravudravua. Keitou vinakata na veisau levu ni lakolako vakailavo se vakavakayagataki na iyau me rawa ni toso na bula vei keda yadudua. E levu na veisau ya keitou a nanuma me duru vesi ni neitou curu yani i palimedi. Kevaka o vakaduri pati mo via lako tu ga yani, o sega ni kila vinaka na cava o cakava, nomu kaukauwa se nomu malumalumu. Au vakabauta ena sega ni vinaka sara ya. Koya kau via vakamacalataka kina na vuna keitou tauyavutaka kina na Unity Fiji, na vuna keitou sega sara ni lai curu kina so na political party sara tiko qo, me yaco mai nikua. Vinaka. Sa dina, e? Baleta e dua na taro levu e dau tarogi tiko ni sa tu mada ga o ira na pati sa ra tu rawa tu, e? Vakacava me o ni curu ga ko na pati sa tu rawa tu? Eda qai raica qo ni duidui na nomuni ituvaki ni rai me vaka o ni tukuna, you are action oriented and you are also change oriented, e? Sa dina. Dou gadreva sara ga mo dou vakayaco veisau. Sega ni veisau lalai qo tau, e, veisau lelevu toka. Se vakacava? Tamani veisau lelevu qo ena taura e vica na yabaki. Ia kevaka da rai lesu ki na noda politiki, e sa dodonu ga me veisau. Na levu ni vakaloloma eda tiko kina qo, na dredre ni veika eda curuma tiko qo, e vuna tiko na veiliutaki vakapolitiki. E vuna sara tiko ga ya, eda sega ni taura vakabibi tiko na sema ya. Vei keda. Na veisau qo me sa lai tekivu. Sa rauta mada vei ira na dau ni politiki era lako ga yani era lai raici ira ga vakataki ira. E sa levu. E sa da raica tiko qo. Sa da raica mai liu. Na gauna cava me da qai veisau kina? Na gauna cava? Ni oti tale na veidigidigi ni yabaki vou, sa balavu sara ga vei au. Sa dodonu me da tovolea na veisau, na political reforms. Me rawa ni rawa kina na noda gagadre ena noda bula ena veisiga na lewe ni vanua. Koya keitou cakacaka vakaukauwa sara tiko kina e Unity Fiji me lai veisautaki. E levu na ka dredre qo. Ena taura e vica na yabaki. Ia me tou sa tekivu. Ia, vinaka. Totoka, totoka sara ga. Au vakavinavinakataka tale ga tau na nomudou sa tekivu vakayagataka na mona livaliva mo dou wasea kina eso na vuli, e. Au marautaka sara vakalevu, daru na gole yani ena ulutaga ya, au via lesu tale vei na taro me baleta na veidigidigi, e. Na veisau cava tau dou raica mai na gauna i liu sara kei na lawa e sa biu qo ena nodra digidigi na lewe ni vanua, keirau ni wasea mada mai kina. Na cava na nomu vakadre se na veika o ni raica mai ena nodra digidigi na lewe ni vanua? Sa dua ga nomu digidigi. Lewe ni vanua taucoko e Viti, sa dua ga. Ni nanuma i liu, e dau tolu tiko beka. Ia, nomu digidigi. O digidigi na communal, o lai digidigi na open se dua na ka vaya. E? Koya qo sa dua ga. Ke bale dua ga na digidigi ya, mo maroroya sara vakavinaka. Maroroya sara vakavinaka. E levu na noda digidigi, eda dau veimurimuri tu ga. Ka bibi o keda na iTaukei. Eda muri tu ga. Veitalia ke o koya da digitaka, a sega ni lai veiliutaki sara vakavinaka nona veiliutaki sa oti. E dina ni levu na ka e lai cakava e loma ya e sega ni dodonu. Ena gauna ga ni veidigidigi, toqa tale o keda. E? Eda dau vakamamataka tu na noda vakayagataka e dua na idigidigi. Ia. Ia raica, na noda bula e veisiga, noda bula sara ga o keda, noda bula ni matavuvale, nodra vuli na gone, nodra rawa ka, na isau ni yaya, na ka taucoko ya, e vakavuna tiko na veiliutaki vakapolitiki. Ke bale nomu digidigi ya, ke o digidigi cala e dua na isau, veisaumi levu, o na cakava. Se cakava wale ga o iko, na cakava ena nomu lewe ni matavuvale. Koya ko au dau vaka au mosi sara tiko e yaloqu niu raica tiko na digidigi qo. E digidigi veimurimuri sara tiko ga o keda. Ia. Ni nanuma tale tiko ga ni o keda eda digitaka tiko na ka me yaco vei keda, me cakava na noda veiliutaki. Baleti ira era na muri mai. Sega ni baleti keda ga. Raica tiko va, au kerei keda meda raica sara tiko ga vavuku ya. Da digidigi tale tiko ga ena vukudra o ira na bera, o ira na muri mai. Koya me da taura kina vakabibi na noda digidigi qo. Da sema na idigidigi ya ki na noda bula sara ga e veisiga. Da digitaka e dua na lai veisautaka e dua na ka ya, vaka na sau ni yaya, me rawa kina noqu bula kei na noqu bula ni matavuvale. Ke sega, e dua na isausaumi levu eda na sauma tiko. Da toso tu ga vakamalua e so na vanua e sa da lai muria na gaunisala cala. Digidigi vakavuku, dua ga na nona idigidigi na gauna qo. Vinaka. Dua dina na veisau levu. Ko wale kina au marautaka ni daru mai veitalanoa qo, ena levu na wekada era vakarorogo tiko, ni daru veitalanoa tiko ga vakaviti, ni vakayagataka tiko ga na vosa vakaviti rawarawa, me rawa ni ra kila kina na bibi ni digidigi ya, e, sa sega ni vaka e liu, sa dua ga, e. Au vakavinavinakataka nomuni tukuna mai ya tau ni na digidigi era cakava na lewe ni vanua me sema vata kei na nodra bula ni veisiga. Me vaka au sa tukuna oti mai ya, au sa sarava tiko nomuni video, sa rua sa biu cake mai na Cost of Living Part 1 and Part 2. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ke rawa ni tukuna mai ena chat i ke, se na comments, kevaka o ni sa sarava tiko beka na nona dau cakava tiko na nona video turaga tau. Rawa ni o vakamacalataka mada mai na cava e uqeti kemudou na Unity Fiji mo dou cakava e so na vuli lalai vaya me baleta na noda bula ni veisiga. Vinaka. Taro vinaka. Ka bibi vei keitou me keitou vakararamataka e levu na ka e vereverea eda sotava tiko na gauna qo. Dua vei ira qo na isau ni yaya. E levu na ka vereverea e toka i loma ya. Keitou nanuma na kena bibi vei keda na sau ni yaya meda kila toka vakavinaka na lewe ni vanua na cava e toka i loma ya. Keitou qai nanuma me tou kua ni biuta ga va dua ga na press release. Tou biuta yani e dua na yaloyalo, na video. Koya keitou biuta tiko yani na video keitou vakatoka tiko qo, Learning with Unity. Na video series qo. Tau, keitou na timi ni Unity ni caka video. Keitou qo, o yau ga kei ira na makubuqu keitou toka qo i vale. E tolu tiko na makubuqu tagane keitou tiko qo i vale. Au sa qai tu raica, keitou sa tovolea me datou dua na production team qo ni video. Koya ko sa tekivu tiko yani qori. Na vica tale na ulutaga keitou sa biuta la kina e so na video leleka vata na cost of living. Ia tou raica mada na cost of living, na isau ni yaya. Sa da kila vinaka tiko qo na kena sa toso tiko ga, toso tiko ga. Ia, da raica tiko na ka e yaco tiko i vuravura na gauna qo, nona sa yavavala tiko qo na president ni vanua levu qo Amerika. Na nona sa tukuna tiko, au na vakacavacava, au sa na tosoya cake vei Canada, vei China, vei so tale na vanua. Ya na iravuravu ni ka taucoko ya ena lako mai vei keda o i Viti, baleta ni da vuli yaya tiko mai ke vei ira qo. E noqu rai, tou raica vinaka na tikina ya, baleta ena tosoya cake tale na isau ni yaya. Keitou vakamacalataka na imatai ni video, cost of living, a cava na cost of living? Na cava mada? Keitou qai tuvana i kea e va beka na vanua e lako tiko mai kina na isau ni ka eda volia na makete se volia na supermarket. Keitou sa biuta sara vavinaka, levu sara na era raica, a lai yaco sara tiko na 120,000 na lewe ni vanua era sarava na video ya. Kena ikarua, keitou sa biuta oti tale ga na ikarua ya. Keitou vakamacalataka toka kina, tou na kila vakacava na kena toso cake na isau ni yaya. Tou na the measurement, e? Na, how do we measure the cost of living? Ia. Koya sa lako via verevere toka na tikina ya. Ia, vakavinakataki tu ga se simplify, e? Na vakamacala ya. Ia, sa kena ikatolu qo, se bera tiko ni katoni qo. A cava me datou cakava kina? Koya sa qai kena ka dredre taudua, bibi taudua ya. A cava e rawa ni tou cakava baleta tiko na kena tosotaki na isau ni yaya? Ni na namaki toka mai kina, ena rua beka na macawa mai qo keitou sa na qai solia so na video ya. Ia e vica na ka ena toka na video ya, keitou sa veivosakitaka toka vata kei na levu na media releases keitou a sa cakava, e? Keitou sa vakaraitaka toka kina. Ia, na video, na ikatolu ni video, na kauta taucoko mai ya, qai biuta sara ga vaka me rawa ni da kila taucoko e rawa ni veivuke mai na matanitu me rawa ni kosova ni toso cake sara vakalevu na isau ni yaya. Sa dua na ka bibi vei keda. Au raica mada ga e so nodra volivoli. Au mada ga noqu volivoli, ia, vica ga na ka lalai sa sivia. Sivia. Na cava mada era tosoya cake tiko ga kina na isau ni yaya vei ira na kabani qo? Veika taucoko ga sa toso cake. Sa toso cake. Na recharge ni talevoni, na ka ya, sa toso cake. Vodovodo, na sau ni kakana. Ni na namaki toka mai kina na ikatolu ni video. Toka. Isa, vakanuinui vinaka vei iratou na nomudou lewe ni timi, production team, totoka vakaoti ni ratou vakaitavi tiko na makubumuni, turaga tabu. Ia, ia. E dua sa graduate, e dua sa qai form 7 na yabaki sa oti, kena ikatolu se form 5 na yabaki qo. Caracaravo levu toka. Dina. Vuli vinaka vei iratou. Dina sara, e. Me vaka na nomuni cavuti iratou tiko na makubumuni, ka ratou sa vakaitavi tiko vata kei kemuni na nomuni vakavakarau, e. Ena veidigidigi sa tiko qo mai liu. Na cava mada na nomuni rai, se na rai ni Unity Fiji, na nodra gadrevi mera vakararamataki o ira na noda itabagone, se o ira na noda cauravou, goneyalewa, ko mera qai curuma yani qo na imatai ni veidigidigi qo. Dua mada nomu vakamacala na tikina ya. Io, dua na taro bibi qori. Ena noqu veilakoyaki voli na rua na campaign sa oti, au raica ira na tabagone ra sega ni tiko sara ga na veivosaki vakapolitiki. Veivanua kece ga keitou lako kina, vakabibi na veikorokoro, e yali sara tiko ga ira. Tiko ga ira sa ra taba toka ena nodra yabaki ni bula, ra uabula toka yani. Ira na gone era yali sara tiko ga. Koya e levu na taro dau tarogi, na kedra gaunisala cava me ra lai rogoca kina na veivakararamataki qo ira na gone. Na dua na gaunisala ga qo da kila vinaka na social media. Koya e levu vei ira e toka kina. Ia mo qai moica toka nomu italanoa ena social media me ganita na nodra yabaki ni bula, e? Ia. Koya e levu na ka keitou sa vakamacalataka tiko, keitou sa cakacakataka tiko na nodra vakararamataki na gone na social media. Levu na ka bibi e bikai ira tu na noda gone na gauna oqo. O sa ra sega ni vuli na dropouts. Sa lako mai qo na drugs. Sa ra lai sega ni cakacaka. Kauta mai levu na ka e dredre na bula ni matavuvale, nodra bula o ira. Na gaunisala cava me da rawa ni veitaratara vinaka kina vei ira na gone? Baleta nodra iwiliwili na gone sa bau vaka sara toka ga ya. Keitou rai tiko na fika, mai na 18 ki na 30, sa ra bau levu vinaka toka. E levu vei ira qo era sega ni veidigidigi. Ena veidigidigi sa oti, era dau sega so ni kauwaitaka tu na digidigi. E so era sega sara tu ga ni register me ra digidigi. Vaka keitou na tovolea me keitou vakauqeti ira veikorokoro se vanua kece ga me ra lai register, o ira sa ra 18 lako cake, ia me ra vote, me ra lai veidigidigi tale ga. E levu na ulutaga e baleti ira tiko qo na youth. Ke sa ka e bibi taudua me ra oti mai nodra vuli era cakacaka. Koya me ra vakacakacakataki. Koya me tosoya cake na nodatou bula vakailavo, vakaiyau, na economy. Me rawa ni ra vakacakacakataki kina ira na school leavers qo. Koya keitou toka kina neitou vakasama me sa lai veisautaki sara ga na nodatou bula vakailavo na vanua qo Viti. Veisautaki sara ga. E levu na ka e cakava tu na matanitu qo, na matanitu qo, era lako tu ga vakamalua. Ka ga e caka tu mai liu ra cakava tale tiko, e. Sega ni dua na vakasama vou e curu yani. Io, keitou kaya tiko vavalagi na transformation qo. Transformation. E sega ni da lai cakava tu ga vakalalai. E? Baleta na noda leqa o keda, e sa vinakata na kena iwali ga me sa dua na lade levu. Transformation. Io. O na nodatou bula vakailavo na vanua qo Viti, da raica lesu, e tiko ga na 2 ki na 2.5 na pasede na noda tubu, na noda economy ena dua na yabaki. A sa lailai sara ga. E sara ga me vakaruataki ya, ya sa vinakati ga kina na transformation. Sa tiko vei keitou na transformation, e tiko sara na neitou vakasama na soqosoqo qo, na rua na veidigidigi sa oti, keitou biuta na neitou manifesto. Koya na vanua keitou nanuma ena vukei ira vakalevu na noda gone. Sa qai lako na noda vakayagataka na noda iyau bula. Ke tiko na noda bula, vakabibi o keda na iTaukei. Na vanua ya, kevaka tou taura vakavinaka, neitou gagadre, neitou raivotu na Unity Fiji, tou taura ya, o, dua na vanua vinaka era na rawa ni cakacaka kina noda gone. O ira na sega ni cakacaka tu mai na koro, o ira na biu vuli, vata kei ira na sa ra vakoroi. Na vanua ya, keitou sega ni raica sara tiko ga e dua na veisau, e dua na ka vou ni veiliutaki qo, na veiliutaki makawa. Eda lako tu ga vakamalua. Koya keitou vinakata kina na Unity Fiji na noda veitokoni na lewe ni vanua, baleta na vanua vinaka ya. Na vanua ni vakacegu, vanua ni rawa ka, rawa ilavo vei keda. Qai tiko tale na ka ni veivakamatenitaki, na drugs, eda kila vakalevu na leqa levu ni noda gone. Lako tiko qo na kena veivosakitaki se me ra curu mai na mataivalu ena valuti ni drugs se sega. Au biuta tiko na noqu rai vei na dua na reporter, au kaya toka kina, tou vakasamataka sara vakavinaka na tikina qori. Vakasamataka vakavinaka, baleta na nodra itavi na ovisa qo, na vala ni valataki ni musuki na drugs. O ira me ra vuli ga vakavinaka. Vuli ga vakavinaka. Soli na ka e dodonu me ra, na ka me ra dodonu me ra vakayagataka ina nodra itavi ya. Kevaka e sa qai vinakati, sa dredre sara ga, sa qai vinakati na mataivalu, ia me qarauni vinaka na instruction e soli vei ira. Baleta kila, mataivalu, mataivalu tu ga. Na ovisa e duatani na training e tiko vei ira. Koya na tou qarauna vinaka, au kerea tiko se bera ni vakatarai na mataivalu. So sa tukuni tiko me ra vadakai na ovisa. So na ka ya sa lako tiko na veivosaki na gauna qo, Tau. Ia, ia, koya me datou vakarautaki kedatou vakavinaka kina vakabibi na matavuvale. Ia, sa. Oti au na noqu rai na drugs, so tale na ka vakavuli vei ira na gone. Na kena iwali vinaka e tiko ena ligadra na matavuvale. E? Cakacaka vata na lotu, matanitu i kea kei na vanua. Me vakaukauwataki na matavuvale, qaravi vakavinaka na noda itavi, au vakabauta ena veivuke vakalevu vei ira na noda gone. Vinaka. Vinaka vakalevu sara, Tau. Au marautaka na nomu tukuna mai ya, lesu tale na matavuvale, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vakavinavinaka tiko yani na nomuni biuta tiko mai na nomuni vakamacala ena neirau veiwasei tiko qo kei turaga Tau, vakavinavinaka vakalevu. Au na qai solia na gauna vei turaga Tau ni oti neirau veitalanoa me na qai sauma yani eso na nomuni vakamacala. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai. Dou bula mai Igiladi, vinaka vakalevu na vuvale na Nalumisa, vinaka vakalevu na vuvale ni Kawa kei Bolatagane. Bula vinaka Vasu, Carlos, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Turaga Tau, nomuni vakamacalataka tiko mai ya ni o Viti ni tu vinaka tu na noda iyaubula, e. Qo e dua na gaunisala e rawa ni ra vakacakacakataki kina o ira na noda itabagone, na vuli, na cakacaka. Au kila ni daru kila vinaka na matanitu sa oti, e a vakaukauwataka vakalevu na noda gole yani valagi ena vuku ni na NEC, National Employment, koya caka qo i Australia, vaka tale ga kina RSE scheme mai Niusiladi. Ia, ena noda vanua i Viti, tu ga na noda qele kei na noda iyaubula. Na cava na nomudou rai na tikina ya na Unity Fiji, Tau? Io, e dua na veisau ni vakasama keitou tovolea tiko qo na Unity Fiji. Ka dina taucoko ni ka. Ka dina taucoko. E dua na koro i Naitasiri ya keitou lai vosa kina ena veidigidigi sa oti. Keitou lako yani, keitou kerea me keitou wawa ni dua tale na veivosaki sa caka tiko na vale ni sogo. Qai tukuna, au taroga sara, veivosaki cava qo? O, veivosaki qo ni NEC. Oti qo ira na lako mai na NEC. Oi, sa vinaka, keitou wawa. Ra suka ratou na NEC, keitou sa qai curu yani. Au kaya sara vei ira na turaga, na marama, na ita kei ira na gone era toka ya. Na iyau ni lai vasaqara i vanua tani e tiko sara ga. Tiko sara ga qo i Viti. A ilavo levu e toka qo ena noda vanua. E toka i vei? E toka sara ga na vanua ni dusia tiko qori, Tau. Ena noda iyaubula. Noda iyaubula. Da raica na, ira na lai raica na, vosota. Lai raica na ivaqara ilavo i vanua tani, na NEC. Dina sa rawa mai kina eso na ilavo. Ia, ni raici ira na veikabani veivanua tani era lako mai, era mai vakayagataka noda iyau, era rawata e milioni. Vakamilioni. E? Kedatou lai kau udolu mai, o ira era mai vakayagataka noda iyaubula me rawata kina na milioni. Na cava tou sega ni rawata rawa kina ni rawata ya? Dua na vakasama vou qo, sega ni vakasama vou, e ulutaga makawa, ia tou me curu mai kea na vakasama vou. Ka na noda vakayagataka noda qele. Da raica, Tau, na nodatou lakolako na 54 na yabaki tou sa tu vata kei kedatou kina, e? Lima va na yabaki. Ia, tou raica na, o ira na itaukei vakabibi, o ira na itaukei ni vanua, taukei ni qele, taukei ni yaubula. Se toka ga ena vanua lolovira na nodra bula. Nodra rawa ilavo. A oti mai qo e 54 na yabaki. E dua na ka au dau vakabibitaka tiko qo. Ena lima va na yabaki ya, O cei e veiliutaki tiko? O cei? O kedatou ga na iTaukei. O kedatou ga. Ia, a cava e vuna kina tou veiliutaki? Na iTaukei, tou toka ga kina ena vanua vakaloloma na iTaukei. E? Yaco tiko mai qo. E? Koya au kerei keda kina iTaukei, eda dolava noda vakasama. E? Kevaka tou vakamuria tiko ga na gaunisala qo, sega, ena toka ga na vanua dredre tou toka. Yalo vinaka sara, tou vakayagataka na veisau sa toka qo vei keitou na Unity Fiji. Na veisau ni vakayagataki na noda iyau bula. Koya e ulutaga vinaka ni veivosaki. Ulutaga vinaka. But noqu rai, na gaunisala tou muria e sega sara ni vinaka. Tou sa tovolea na koko, tou tovolea na kofi, na cava tale tou sa tovolea. E sa bau levu toka na ka tou tovolea. E yaco, sa i vei na vanua sara toka kina qo, vakatobucu taucoko tu. E? Kena ibalebale sa signal-taka tiko mai e dua na ka cala tou cakava tiko. E? Ia sega, o kedatou se lako tu ga yani. Vakamuria tu ga yani na gaunisala makawa. Vaka na vakasama vou me tou sa muria, me tou vuli mai na leqa tou sa cakava oti. Tou vakamuria na gaunisala vou qo. Keitou sa vunautaka tiko na Unity Fiji, dina keitou sega ni tiko i palimedi, keitou sa veivuke tiko yani ena vica na yasana, na kena lai tauyavutaka na veisau vou qo. Ia na taura dua na gauna balavu. E tiko i loma i kea na veisau ni vakasama. Me veisautaki na noda vakasama. Au kevaka e sega ni veisautaki na vakasama, e sa na dredre ga na ilakolako. Tou na veisautaka na vakasama. Keitou kerea tiko na veiliutaki ni noda turaga, turaga bale, Great Council of Chiefs, o ira na noda turaga. E curu tiko kea na lotu, curu mai na matanitu ena veisau. Tou sa na qai rawata na gaunisala vou qo. Da na vutuniyau kina. O sega wale ga o kedatou, vakabibi o ira na noda kawa mai muri. Dina sara vakau. Au marautaka nomu tukuna mai yani, au raici ira tiko e vica na noda cauravou ni Idia, e? Au vakasarava tiko eratou na nodratou ivolamata na tabacakacaka ni teitei. Au dau vakamuria vakalevu, e? Talei na noqu raica e vica na gone noda vasu, so ra vakoroi sara ga ena vakoroi lelevu na university, era sa lesu tale ko na teitei. Dua na cauravou e gole tale i na Muaniweni, e, mai Naitasiri. E vakoroi na accounting and economics, biuta na nona mataniveni, sa lako sa lai tei dalo, e. Au raica na kena totoka na noda vakarogoca na vosa ni cauravou oqo. Ena nona raica o koya na bula ni nona matavuvale, na levu na ka ena rawata mai o koya, lesu tale vei na qele. Koya na kena au marautaka sara ga na veitalanoa nikua vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena noda soli vakasama tiko, vakauasivi ira na noda itabagone. E vica au raica rogoca tale tiko ga turaga tau na nodra interview tiko vei iratou na FNU. Ena nodratou cakava tiko nodratou road show. E vica na gone yalewa ni iTaukei ni Viti era sa cakava tiko na nodra diploma ni agricultural science, e. Dua na ka noqu marautaka ni ratou digitaka na lesu tale ena vakayagataki qele. Sa tekivu tiko mai na veisau, e. Me vaka nomu tukuna tiko turaga tau, ena taura toka dua na gauna balavu. Ia sa toso tiko mai qo vakamalua. Sa veisau tiko mai eso na digidigi ni vuli vei ira na noda cauravou, na noda gone yalewa. E sa rogorogo vinaka dina na noqu wilika ya, ka rogoca na nodra italanoa turaga tau, ena nodra sa digidigi mera sa lesu tale na qele. Ia, dina tau, sa levu na sasaga sara tiko, koya na sasaga qori i Naitasiri, e levu keitou dau rogoca. E sa tiko na vakasama. Sa vo ga na matanitu me taya e dua na gaunisala vou. Me rawa ni totolo nodra tubu cake o ira sa ra sasaga tiko qo, vata kei ira na sasaga e se ra sega tiko ni tekivu. Koya keitou vinakata tiko keitou. Me yalovinaka sara, me vakadavora na gaunisala ya na matanitu. E? Me rawa ni da tubu cake sara, me na noda sasaga me tubu, e? Me commercial. Me commercial. E rawa ni da vakalaitaka tu ga qo, vakalaitaka qo, e vinaka tu. Ia, sega. Keitou na via raica me toso na commercial, na scale, e? Na kena levu ni ka eda rawata. Mai na 2 na eka o tea tiko qo, me 10, 15 na eka, 20 na eka. E? Me vaka tiko ya. E a sa qai raica kina na matanitu me qai curu ga mai na nona veivuke e loma ya. E na qai raica kina na kena tubu cake vakalevu noda rawa ka mai noda iyaubula. Totoka. Vinaka vakalevu sara turaga tau. Dua na turaga qo, bula vinaka Ropate Cabelao. Dua na malanivosa wasea tiko mai qo turaga tau me baleti ira na dau veidigidigi ira tiko qo i vavalagi. Eda dau kila, e, ni ra veidigidigi tale ga o ira na wekada ra tiko qo i tai. Cava nomudou ituvatuva na Unity Fiji ena vukudra o ira na tiko i tai qo? Io, matai mada ga na kena vakararamataki, e? Keitou sa cakava tiko ena social media. E? Ni lako ga ni cava, ni muri keitou na follow se cava ya, me rawa ni o ni taura taucoko tiko na ka taucoko keitou biuta tiko. Na press releases, na videos, e so na ka, sa da qai rogoca na post, se cava ra kaya tiko ira na gone qo. E? Ia, ni sema tiko mai na Unity Fiji page. Kena ikarua, yalovinaka sara mo ni register. Kevaka na registration, e rawa ni veivuke mai kina ke tiko e dua na valenivolavola nei Viti ina vanua ni tiko kina, mo ni register mada ga kemuni sa sega tiko ni register. Kena ikatolu, na gauna e caka kina na veidigidigi, na cava mo cakava. Koya keitou raica na veidigidigi sa oti, e sega sara ni caka vakavinaka na tikina ya. Vakabibi keitou lai raica i Australia, vei ira sa lai cakacaka na PALM, e? Se na NAC. Koya, vaka era sega sara ni vakamacalataki vakavinaka vei ira na cava mera cakava mera veidigidigi kina. Dodonu me vakamacalataki vakavinaka, me so tale ga na veivuke vakadodonu sara ga ni vanua era cakacaka tu kina, e? Sa levu sara na noda sa tu i vanua tani. Sa levu sara tiko. Keitou na tovolea me keitou veivuke na Unity Fiji na veivakararamataki kei na kena veitaratara kei ratou na Fiji Elections Office me rawa ni kauta yani na registration se na gauna ni veidigidigi sara ga na gauna me ra lai digidigi kina. Vinaka. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakamacala tiko mai, ni biuta tiko mai nomuni vakasama, totoka vakaoti. Me vaka sa tukuni tiko ni a turaga tau ni oti qo, ena qai wiliwili ka sauma yani na nomuni vakatataro kei na nomuni soli vakasama. E totoka sara ga. Dodonu me levu na mataqali veitalanoa vaqo, qo na veitalanoa sara ga ni veivakararamataki. Turaga tau, me vaka na nomuni vakamacala tiko mai liu ya, ena nomudou a mai tekivuna e dua na pati vou, e? Dua na isoqosoqo vou. E so ra tukutuku tiko mai qo era vakamacalataka tiko, ni na levu ga ni soqosoqo e buli tale mai, sa na qai kakavidavida ga na iwiliwili ni o ira era digidigi. Na cava na nomuni rai ena vuku ni nodra sa tekivu tubu cake tale mai qo so na isoqosoqo vovou, turaga tau? Io. Au sa rai tu qo sa ra levu sara ga ra kacivaka tiko, e? Au sa via vakaduri pati. E dua, e lewe vica ra gole mai na noqu vale ni cakacaka na macawa sa oti. Sa ratou mai kudruvaka tiko vei au e dua na ka baleta na nodratou qele. Sa kaya sara, baleta na vuna ya sega ni walia na qele qo na ka neitou ka qo na matanitu, keitou sa na vakaduri pati. Au kaya sara keitou qori e sega ni dua na kena vakasama vinaka qori. Yalovinaka sara, dou kua ni vakaduri pati. But na vakaduri pati qo, e sega ni ka rawa dredre, ia na tamata o na solia i kea me lai veiliutaki pati. E? Na tamata ena lai veiliutaki, e sega ni pati. Na pati ena tu ga. Na tamata ga, koya tiko na pati, me da raica vinaka. Koya au vakabibitaka tiko keitou na Unity Fiji, e tiko i kea na kila, na credibility vei keitou na vakaduri pati. E qai matata vinaka tale ga vei keitou na vuna, na veisau keitou via lai rawata i loma ya. Au nanuma kina o ira na vakaduri pati, yalovinaka sara. Kevaka e dua ga na ka o sega ni taleitaka vua na matanitu, sega ni kena ibalebale ya mo sa lai vakaduri pati tale. E dina na vakasama ya, baleta na lawa ni veidigidigi sa tiko qo, e? Sa na dua ga na national constituency, sa qai 5 na pasede na digidigi me rawata na pati, sa qai soli vua e tolu na idabedabe. E? Ke bale ke o sega ni rawata e 3 na pasede vata keitou, e sega ni dua nomu idabedabe. E? E 3 na pasede, na 5 na pasede ya, e via 20,000 tiko beka na digidigi, e? E sa bau dredre sara ga. Koya au kerei keda tiko na via vakaduri pati, yalovinaka, digitaka ga e dua na pati sa toka rawa. Ko na lai walia na nomu leqa. Keitou kaya tiko kevaka ni vadikevi keitou vinaka na Unity Fiji. Au vakabauta kevaka e levu na ka o sevaka se o sega ni duavata kina kei na matanitu qo, raici keitou mai na Unity Fiji. Vakabauta e tiko vei keitou na iwali ni levu na ka tou leqa tiko kina qo na vanua qo o Viti. Koya au noqu vakasala vei ira na via vakaduri pati tiko. Yalovinaka, digitaka ga e dua na pati sa tu rawa. Kevaka sa besetaki iratou na matanitu, e tiko keitou na Unity Fiji. Vinaka. Dina. Turaga tau, dua na ka bibi qo na ulutaga qo ni veiliutaki, e? Na veiliutaki vaka qo era na isoqosoqo era na digidigi tiko kina o ira na lewe ni vanua, e? Era sa na tekivu ra sarava tiko cei beka na uma, wase na isoqosoqo mo na digidigi kina. Vakamacala mada tau na nomu rai lesu, lesu tale na 1970, me vaka na oni sa tukuni qo sa 54 na yabaki ena noda tu vakataki keda, e? Mai na 1970. E cava mada nomuni rai ena vuku ni veiliutaki mai na gauna ya kei na gauna qo? Io, vinaka. Tau, sa veisau tiko na bula, veisau tiko na itovo, veisau tiko na ka yaco tiko e vuravura. Tou sa na vinakata e dua na veiliutaki e rawa ni walia vinaka, kila vinaka na veisau oqo. Na gauna tou tekivu kina mai na gauna tou tu vata kei kedatou kina, 1970, duidui sara ga ya. Tou sa qai tovolea tiko me datou duri mai na democracy, na institution, tou sa qai via tarava cake mai. E duatani sara na veiliutaki na gauna ya. Tou sa qai tosotoso cake tiko mai. Qo sa oti tale e 50 vakacaca na yabaki. Na veisau sa tu qo mai na vanua tou tekivu kina sa duatani sara ga. Sa vinakati e dua e rawa ni veiliutaki vinaka ena gauna qo. Na gauna qo. Na veiliutaki na gauna qo sa vinakati mo rawa ni o kila vinaka toka na vanua mo lako kina na vanua qo, na vision, e? Tatadrataka toka na vision qo, e? Me qai o tauyavutaka dua na gaunisala me rawa kina na nomu nanuma ya. Ko na ka tou sa raica tiko vua na matanitu qo, e levu ko sa ra via vakaduri pati tiko kina. But ni levu na ka era sa ra sini duavata kina kei na matanitu qo. E dua na ka, na ka vakalevu vei keda, ni matanitu qo e sega ni cakacakataka se me cakava na ka a yalataka vei ira na lewe ni vanua. Dua na ka levu ya. E? Ni o sega ni o vakayacora na ka o a lai yalataka, ko era digitaki keda kina. Eda curu i loma. E? Koya e dua na leqa levu ni matanitu qo. Nodratou sega ni vakamuria na ka ratou a mai yalataka. Kena ibalebale e lako tiko mai loma ya na ka, na veivakabauti. Na veivakabauti ni dua o sa digitaka me lai qarava mai na ka tukuna, yalataka vei keda me lai qarava. E na veiliutaki ko e vinakati na gauna qo. That trust, na veivakabauti, na credibility, era vosa vavalagi, e? Ia. E sega sara tu ga yaco tiko qo. Dua na gauna balavu se yali tu kina. Na veivakabauti. Koya na vei au e leqa meda raica vakavinaka na veiliutaki eda na rawa ni solia kina na noda veivakabauti. E levu na ka sa yaco tiko qo da kila vinaka. E sa, au mada ga, au sa kurekure, au sa kaya, e vei na vanua sa yaco tiko kina, sa lako tiko kina na vanua qo. E? Vaka sa sega na veiliutaki, dua ga e via cakava tu, dua na ka cakava tu yani. I loma ni matanitu. Ia. E levu na ka ya sa vakaraitaka sara tu ga mai vei keda. Ko e dua na matanitu e sega tiko beka kina na veiliutaki. No leadership. Ka raica e malumalumu na vakatulewa, e kabuacara na ka lai caka tu, e? E sa dredre sara ga. Au sa kurekure, au mila na uluqu, kai. Isa. E dua e veiliutaki tiko na gauna qo? Se sega. Koya na noqu isau ni taro baleta na veiliutaki. It's situational. E vakatau kei na ka e yaco tiko ena gauna o veiliutaki. Ka na veiliutaki ena mataivalu, veiliutaki ga vakamataivalu. E? O rawa ni vinaka nomu veiliutaki na mataivalu. Ni o lade yani ena matanitu, civil, a duatani sara ga. Duatani. Koya vei dau qarauna vinaka. Vinaka. Totoka. Turaga Tau, me vaka nomuni tukuna mai ya, ni na Unity Fiji ni a tauyavu ena 2017, dau a duri na veidigidigi na 2018, me yacova tale mai na 2022, na gaunisala cava dou na vakamuria, me na vakayaco ka na nomudou sasaga ena veidigidigi tarava? Ia, e levu tiko na ulutaga e tiko. Na neitou nanuma na gauna qo. E so se toka makawa mai neitou manifesto na rua na veidigidigi sa oti. Keitou na dikeva tale ya. E matai sara tu ga na cost of living. So, yeah. Matai sara tu ga. Baleta dua na ka e sa bau bibi sara tu ga na colata na gauna qo. Ra isau ni yaya. Kena ikarua ya, me datou tovolea me datou vakailavotaki keda, o keda na taukei ni vanua. Na vakayagataki noda iyau. Koya ko daru sa veitalanoataka oti. Kena ikatolu, sa dua na ka na cakacaka, sa toso sara tiko i cake na cakacaka vakabutobuto. Corruption. E? Au e dua na ka au kila ena noqu bula na corruption, au sa raica e vuravura taucoko. Era kena ca qo na corruption. Keda nanuma tiko ga e lai vakalavo ga o koya, sega. E levu na ka bibi ena vakavuna na corruption. Ena lai vakavuna sara na noda dravudravua vakalevu o keda toka i ra. Poverty. E? Kena ka tarava, ira ga na marama, nodra vukei na marama ena noda bula taucoko. Ni veiliutaki, bula ni matavuvale, bisinisi. Koya ke, e vica na ka keitou na lai walia, ena kevaka tou sa lai matanitu na, oti na veidigidigi. Dua tale qo na kena veisautaki na constitution. Na constitution ni 2013. Tou na Unity Fiji, a sa tiko neitou manifesto ya. Na veidigidigi sa oti me veisautaki na constitution. A tiko tale ga na vakanananu ya vei ira kece na pati era toka qo i mata, na matanitu. SODELPA, NFP, kina PAP. Ni se bera ni lai curu na matanitu, a toka nodra gagadre ya, veisautaki na constitution. Ia, qo, sa oti qo e rua vakacaca na yabaki nodratou veiliutaki, sa qai votu mai qo na ka ratou kaya tiko na review. Na constitution review. Tou raica vakavinaka mada na tikina qo, na constitution review. E sega tu mada na kena inaki na review qo, e sega ni matata. Sega ni volai vakavinaka tu, tukuni tu ga na review. Na cava me review, sa qai lai oti na review, cava e caka? Cava tale e caka ni oti na review? E sega tu mada na kena budget na review qo. E au na noqu raica na toso ni matanitu qo, sa oti qo e tolu, e rua na yabaki sa qai toso. Ni vaka vei au qo na ka ni politiki ga. Ka ni politiki. Baleta ke o lai review taka na constitution me veisau ni constitution na amendment, e sa tu sara ga ena process ina constitution. Ke o sega ni vakamuria na process ya, e sega ni rawa ni o amend taka na constitution. Sega ni rawa. Ia tukuna tiko qo na review, me review qai lai cava? Vei au e sega ni matata sara tiko na vanua na lai yaco tu kina na review qo. Au vakabauta qo na ka ni politiki ga. Ni sa voleka tiko mai na veidigidigi, sa na lai rawa ni ratou tukuna, o, se bera sara ni vakaoti na constitution qo, ka ni veisau na constitution, keitou vinakata tale e va tale na yabaki me keitou qai lai vakacavara kina na cakacaka. Vei au, kevaka e sega ni vakamuri na process e tiko na constitution, o sega ni rawa ni veisautaka na constitution. Na ka cava keitou cakava tiko na Unity Fiji? Keitou vinakata me keitou kauta na constitution ina mataveilewai taucoko. Me lai kerei na mataveilewai me bokoca na 2013 constitution. Koya keitou sa vakarautaka tiko na kena kisi na Unity Fiji. Koya sa na qai rawa kina ni veisau na constitution qo. Kevaka e muri na review na ka taucoko, au sega ni vakabauta e rawata. E rawata ga kevaka e dua e kauta na mataveilewai na constitution ni 2013. Vinaka tau. Dina. E, sa totoka dina na nodaru mai veiwasei nikua. Levu sara na ka da vulica, vei ira mada ga na vakarorogo, levu era taleitaka na veika daru mai wasea tiko nikua. Me baleta nomuni cavuta tiko mai na nomudou manifesto, vei ira na vakarorogo tiko mai, e tiko e dua na gaunisala ena monalivaliva, se na nomudou valenivolavola me ra na dua kina na nodra ilavelave? Io, na constitution ni 2000, ko na veidigidigi sa oti, 2022. A tiko na neitou website, e tiko kina na constitution ya. Ia, constitution vinaka. Ni lai raica toka. Ia keitou na veisautaka toka vakalalai na constitution, na manifesto ya, ki na veidigidigi ka tarava. E mai curu toka yani so na vakasama vou, kei na ena veisautaki toka. Ia na gauna sa na qai tabaki tale kina na manifesto ni 2026, sa na voleka toka yani na veidigidigi. Sa na qai na biu tale ga ena Facebook, e rawa ni qai dua tale ga na ilavelave ni rawa ni tara mai kina. Sa dina. O, vinaka. Vinaka vakalevu sara, turaga tau, totoka vakaoti na nodaru mai veiwasei nikua. Lelevu sara ga qo ra vakabula tiko mai, dou bula, dou bula vinaka na veiwekani. Ni veiwasei tiko mai, e levu ra wasea tiko mai na nodra vakasama kei na nodra vakanananu. Lelevu tale era na yaco mai me ra na qai sarava na nodaru veitalanoa. Ia, se bera ga ni mai cava na nodaru veiwasei nikua, turaga tau. Dua tale na ka o ni veiwasea vei ira na vakarorogo tiko mai qo, ni bera ni daru na qai dua tale na nodaru veitalanoa mai muri. Io, au via vakabibitaka tiko ga na ulutaga daru tara ya. Na kena bibi ni nomu digidigi, e? Ia. Baleta na ka taucoko e yaco tiko ena noda bula e vu tiko mai ena veiliutaki vakapolitiki. Da kua ni tukuna, sega, au biu tu ga noqu politiki duatani, au sega ni via politiki, au tu ga noqu bula. Orait, na nomu bula sara ga qori e lauta toka mai na veiliutaki, na vakatulewa ena buturara ni politiki. Ia, sa da sarava tiko mai na matameke ni politiki. Oti ya o ratou na Fiji First, sa ratou gole qo na coalition, e? Sa ua ga e dua veimama beka na yabaki me caka tale na veidigidigi. Au sa kerea vakabibi sara tiko ga, vakabibi vei kedatou na iTaukei. Me yalovinaka, vakasamataka vakabibi na digidigi ya. Vakasamataka vakabibi na nomuni digidigi. Sega ni baleti keda ga na bula tiko na gauna oqo. Vakasamataka vakavinaka vei ira na luveda sa ra gone tiko oqo, makubuda. Vakabibi ira se bera ni sucu, se bera tiko mai. Au dau ka, au teu vakalevu ya. Ko vuna tale ga au lade mai kina ena politiki. Au kaya tiko, kevaka eda sega ni rawa ni veisautaka na ka oqo, da sega ni veisautaka, eda na lai saumi taro kina na dua na vanua. Eda na lai saumi taro kina. E? Baleta au noqu vakabauta oqo na nodatou itavi. O kedatou na bula tiko na gauna oqo, me datou bulia, tara e dua na Viti vinaka vei ira na muri tiko mai. Na itavi bibi ya. Itavi bibi. Koya e bibi kina na dua ga na idigidigi e toka qori vei keda. Mo raica e dua me lai liutaki keda ki na veisau ena dua na Viti vinaka me da solia vei ira. Ke sega, sa tou sa lai beitaki tale ga kina o kedatou. Au sa tovolea tiko qo, au vakamacalataka na noqu sa mai sema ena politiki ena noqu saga meu veisautaka na tikina oqo. Au saga sara tiko vakaukauwa. Levu sara tiko mai na veitokoni ina Unity Fiji, baleta tiko ga na ka era raica tiko vua na matanitu oqo. Sa ra toso sara tiko ira. Keitou ciqomi ira kece tiko, vavinaka tiko kina. Ni a sa vakaraitaka tiko ya na kena sa toso tiko na vakasama me laurai e dua na veiliutaki vinaka me da toso kina ki liu na vanua oqo o Viti. Au vakavinavinaka kina vei ira sa ra tabili tiko mai na nodra veitokoni ina Unity Fiji. Kevaka o ni via kila e dua tale na ka baleta na Unity Fiji, ni gole ga na neitou website. Keitou sa qai vakavouya tiko yani na website na vica na macawa oqo. Vata kei na Facebook, toka kina neitou videos, na media releases, ka taucoko e toka i kea. Ni lai vakawilika toka ya. Kevaka e dua na taro e toka vei kemuni, ni qai email ga mai. ina email e toka ena Facebook, ena website. Keitou na qai tovolea me keitou sauma yani. E dua na veivuke ni vinakata, keitou na tovolea me keitou raica e dua na vanua me rawa ni wali kina na leqa ni noda bula ena veisiga. Koya au via tinia kina nodaru veitalanoa, marama tau. Au vavinakataka tiko nomu solia tiko na vatavata qo me daru veitalanoa tiko kina. Vinaka vakalevu. Au vakabauta daru a veivosakitaka tale ga na nodaru veivosaki lia, kevaka e so ga na iulutaga vakataka na vakayagataki qele, vakayagataki yaubula, e? Koya mada ga, me dua mada ga na session i kea. E? E, dua ga na ulutaga i kea. Me daru raica taucoko yani na veigacagaca lalai e toka i loma ya. E? Da raica na fika. Na cava e tukuna na fika. Me da rawa ni, cava, vakararamataki keda, e? Ena ka bibi ni noda bula. Au kerea tiko kevaka qai dua nodaru session na vica tale na vula mai qo. Baleta e so na ulutaga lelevu daru a sa veivosakitaka oti ena tolu na veivosaki qo. Vinaka vakalevu marama tau. Na nomuni hostaka tiko na vatavata qo. Vakanuinui vinaka tiko yani vei ira na lewe ni vanua era sema tiko mai. Vinaka vakalevu na solia tiko na nomuni gauna. Au vakavinavinaka tale tiko ga na nodratou marama tau na nona liutaka tiko na veivosaki qo. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara, turaga tau. Tokona sara ga ena dua na ulutaga bibi ya na yaubula. Au marautaka ni bibi tale tiko ga vei kemudou na nomudou isoqosoqo na kena vakayagataki, vakamaqosa vei keda na iTaukei, taukei ni yaubula, na kena gadrevi tale ga na kena laurai, na kena vakalawataki, kena vakarabailevutaka tale ga na vakayagataki ni noda yaubula mai na subsistence to commercial. Kila vei keda na iTaukei, qo dua na ulutaga e na bibi me na veisau tale ga kina na noda rai, me na noda dau cakacakataka noda yaubula, me na bula ni vuvale, ia qo me sa na vakalevutaki. Ena kena sa, se kena vakaperitania beka na kena scale, upscale. Na noda vakayagataka na yaubula. Dua tale ga ya na vei ira na noda marama, au vakavinavinaka na nomuni tukuna mai ya, na nodra nanumi tale tiko ga na marama, me vaka ni cavuta tiko na yaca i marama tau, Adi Sivia Qoro, vakavinavinaka vua na marama qo, marama peresitedi ni Unity Fiji, daru na veitalanoataka tale tiko ga na nona veiqaravi tiko na marama oqo ena soqosoqo vakamarama ni yasana vakaturaga o Ba, talei ni da raica na veika e vakaitavi koya tiko kina o Adi Sivia Qoro, au nuitaka ni na dua na gauna mai muri, au na qai sureti koya tale ga mai me keirau mai veitalanoa ena vuku ni veiqaravi e vakayacora tiko o koya ena vukudra na itabagone ni yasana vakaturaga o Ba, ena nodratou cakacaka vata kei iratou na Fiji National University, ena nodra sagai tale mera lesu tale ki vuli, na nodra cauravou kei na nodra goneyalewa. Totoka vakaoti, marama tau Adi Sivia Qoro, ia turaga tau, vinaka vakalevu na nomuni gauna na bogi vinaka nikua. Kalougata na nomuni tuvatuva sa tiko qo e matamuni, ena nomuni veiqaravi, me yacova tale na gauna tarava, daru na qai raica na ulutaga ni vakayagataki ni yaubula e rawa ni daru qai veiwasei kina vei ira na wekada. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu, ni moce marama tau, ni moce na vakarorogo tiko mai. Vinaka. Vinaka vakalevu. Totoka mada, moce. Ia, moce. Isa, totoka, totoka vakaoti na neirau mai veitalanoa tiko ya kei tau Savenaca Narube, keirau sa dau veitalanoa tiko mai ena yabaki sa oti, ena so na ulutaga bibi, me baleta na veika me baleti koya, na nona tubu cake mai, na nona vuli, na nona cakacaka, na nona mai cakacaka ena World Bank, ena International Monetary Fund, koya dua vei ira na turaga iTaukei e sa bau madila vinaka ena nona veiqaravi vakauasivi na bula vakailavo ni noda matanitu. Ena neirau mai veitalanoa tale tiko ga kei marama tau Adi Sivia Qoro, a gade yani o koya e Gasaudrau ena yabaki sa oti, mai na vakamacalataka tiko o koya ni o koya na matai ni o tau Savenaca Narube, e isevu ni dua na vale ni na permanent secretary, ni tabacakacaka ni lavo, me vakatautauvatataka beka se na bula vakailavo ni noda vanua, se da rawa ni kaya beka ena nona biuta vata vakavinaka na itutu vakailavo ni matanitu, ka balance taka vinaka o koya na bula vakailavo ni matanitu ena gauna ya. O kila ni tukuna tiko o Adi Sivia, he's the only permanent secretary for finance at that time. Totoka dina, da mai veitalanoa vaqo, me levu tale na ka da mai vulica, me baleti koya, era na qai sureti tale tiko mai so, na veiwekani, era gadreva mera mai veiwasei na noda ivatavata, ena bibi tiko ga ni noda veivakararamataki kei na noda veivakayaloqaqataki tiko vakawa iTaukei. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, sa vakamata tiko yani vei kemuni, vei ira na tiko mai Europe, so qo sa qai yadra mai na moce, vei keitou qo sa qai vakarau na moce. Au sa vakamoce yani vei kemuni, vinaka vakalevu na nomuni veitokoni me yacova na noda gauna ka tarava. Vinaka vakalevu na sema mai, ni moce mada. Dou moce mai na isausau, vinaka. Vinaka Flori Matasere, Sireli, Sikeli Serucebe, Tamai Samu, vinaka vakalevu na sema mai. Mereseni Vatu, Ropate Cabelawa, Tupou, Lutubula, vinaka vakalevu na veiwasei mai nikua. Ena qai soli tiko yani vei turaga tau me na sauma yani na nomuni vakatataro o ni biuta tiko mai, e? Safaira Ogden, vinaka vakalevu na sema tiko mai Dubai, ni moce mada.